Nous sommes au troisième jour du mois de mars de l'année 2022 et c'est toujours un plaisir renouvelé pour moi, mesdames et messieurs, de vous retrouver cet après-midi pour ce flash d'information. Bonsoir à toutes et à tous et bienvenue. Marche du consortium Burkina 2050 contre Bolloré. Les manifestants, avec à leur tête Nestorine Sangaré, étaient ce matin devant les locaux de Bolloré Transport et Logistique et par la suite au ministère des Transports pour remettre leur mémorandum. Cette marche, initiée par le consortium au Burkina 2050, demande aux nouvelles autorités de rompre le contrat avec Bolloré et de récupérer la gestion du chemin de fer. C'est le secrétaire général du ministère des Transports qui a reçu le message des mains de Nestorine Sangaré. Il a félicité les manifestants pour la marche pacifique et a affirmé que leur message sera transmis aux autorités. La Fédération estudiantine et scolaire pour l'intégrité au Burkina Faso, en abrégé FESI-BF, s'est prononcée sur la dégradation des conditions sociales et académiques des étudiants burkinabés. Selon ces étudiants, l'avènement de la plateforme numérique Campus Faso rend complexe les conditions de vie des étudiants. Malgré leur demande d'amélioration de la plateforme, rien n'est fait jusqu'à présent. La FESI-BF a également indiqué que la quatrième tranche du Fonds national de l'éducation et de la recherche, FONER, pour le mois de novembre a été repoussée sans fondement. La FESI-BF demande entre autres la suppression de Campus Faso, le paiement dans un bref délai des plus de 5000 dossiers par le FONER et le retrait du processus de digitalisation des restaurants universitaires. Procès Thomas Sankara et ses 12 compagnons, les avocats de la défense demandent l'annulation des charges d'attentat à la sûreté de l'État et complicité d'attentat à la sûreté de l'État qui pèsent sur leurs clients. Cette demande est motivée par le fait que le Conseil constitutionnel a validé, selon eux, le putsch du MPSR. L'avocat de Jean-Pierre a ainsi ordonné que le Conseil constitutionnel revoit cette requête. Le procès est suspendu dans l'attente d'une réponse du Conseil constitutionnel à la demande de la défense. Lutte contre l'insécurité urbaine, le commissariat central de police de la ville de Ouagadougou a mis aux arrêts cinq présumés malfrats. Ces individus, dont l'âge est compris entre 16 et 40 ans, évoluaient dans trois réseaux différents et s'adonnaient à plusieurs types d'infractions. Le premier groupe s'était spécialisé dans les vols à main armée et les vols avec effraction. Ils opéraient tard dans la nuit dans les quartiers comme Pinsi, Patte d'Oie et Toyibé. Le deuxième groupe convainquait leurs victimes de la possibilité à devenir riches en achetant des billets noirs qui, une fois lavés, deviendraient de vrais billets de banque. Quant au troisième réseau, il était spécialisé dans la confection et l'écoulement des faux timbres. La police a saisi entre les mains des malfrats cinq motos, plus de 60 000 timbres fiscaux élevés à 28 millions de francs CFA. La Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest, CEDEAO, a annoncé que la visite du président en exercice de la CEDEAO, initialement prévue au Burkina Faso aujourd'hui, a été annulée suite à l'adoption de la charte de la transition. La CEDEAO indique qu'une délégation ministérielle se rendra à Ouagadougou dans les prochains jours. La CEDEAO demande la libération immédiate de l'ancien président Roch Marc Christian Kaboré. C'est tout pour ce flash d'information. Merci à vous qui nous avez suivis. Le flash info c'est pour tout de suite avec Soumaïla Rabo. Pour Tʋʋsem bee ne yãmb fãa la Mire Wedraog n da rɩkd kiba koeesã n taasd yãmb ne nasaar n da Savane TV antenne dãmbã zutã ne zaabre. Rũndã zaabra d na n wilga yãmb tɩ Consortium Burkina 2050 sulla ne sula taaba naaga taaba n kẽnd rũndã yibeoogã wotone CBC n kẽng tẽra gaarẽ naaba koom n sãag beene n kẽng ministère ning n geta so-togda yelle boni ministère des Transports n tɩ kõ sebre sẽn kẽna wilgame tɩ b ratame tɩ zood sɛ Burkina Faso leta wa ne Bolore rãmb soka yaa faransɛ société sẽn be kaane n tʋm ne b wilgame tɩ b sẽn deege tẽra bãnga tʋʋmã tɛka 1994 n tãag rũnnã wã rɩk lengre rɩk laaka be tɩ Burkina Faso nin-buidã pa nafdã pʋgẽ b pa yaood b n segd n yao wa tags rãmb ne lempo rãmba b leb n pa maneg tẽra bãnga wa b sẽn n da goma ye. Yaa rẽnda tɩ b rɩk sebre n tɩ kõ Bolloré rãmba la b leb n tɩ taase ministère ning n geta so-togsã yelle seb gund wotone b reega sebra b pẽga nebã sẽn kẽnd tɩ pa yi ne sãanga la b wilg tɩ bãmb na n taasa sebra tẽngã taoor dãmba wotone. Étudiant rãmb yaa karen-bi-bɛd sẽn be Université Joseph Ki-Zerbo université rãmbã taaba Burkina Faso kaane sẽn be FESIBF sulla pʋga b sɛga kiba kɩt ba rũnnã yibeoogã n wilg tɩ b sũur pa noome ne taoor dãmbã n tɩ yɩɩda fonaire rãmba n segd n sõnge kom-bibiisã n yaa karen-bi-bɛdã ne wa ligd wotone tɩ b kẽng ne b korengã taoore. Wilgame tɩ novembre kiigu sẽn da segd n kõ b ligd ninga wã na n pa ta tɩ tõnd yaool n be mars kiig pʋg wotone tɩ yʋmda vẽkame n leb n ta wa kiiga a yiib n doglge. B leb n wilgame tɩ yɛl wʋsgo n tʋm université wã tɩ bãmb sũur pa noome tɩ paam n gʋls yʋʋra n lebg étudiant wotone wã. B yeelame tɩ b kẽ internet wã n gʋlse bãmb sãn kẽng beene a yaa toog ne bãmba. B leb n wilgame tɩ paam n tong n dɩ wã b kẽ hala ordinateur dãmbe ne nug n bãensẽ t'a tʋʋmda lebg n toog wotone ne étudiant rãmbã wotone. Yaa rẽnda tɩ b kose tɩ b maan tao-tao la tʋʋlem n yao bãmb ligdã. Étudiant rãmb sõor sẽn ta bãmb tusa nume sɛb la b lags yã tɩ b pa tɩ n paam ligda. B yeelame tɩ b naafã n yao ligda tɩ yaa n na yɩ tɩ korenga a yɩ sõma. D kẽng sari bʋkaood ro ning n get président Thomas Sankara ne poorẽ dãmbã kʋʋba bʋʋda yella n tɩ wilg yãmba tɩ bʋʋda n lebg n dɩke rũnnã mikame t'a pa na n zãag zĩiga la a na n lebg n yalsame. Wilgame tɩ neb nins b sẽn taalgdã b avocat rãmbã b sõngdbã b wilgame tɩ bũmb n keoose tʋʋmdã pʋgẽ wotone bale bãmb sẽn bood bʋʋda ninga rũnnã wã yaa na n moẽ n dɩk n maane octobre kiirã sẽn 15 1987 a yʋʋmde tɩ président Thomas Sankara ne poorẽ dãmbã yõ wã pa la na n moẽ n dɩka sãn mikame tɩ kisame b ra segdame me n sebge président lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Damiba n deeg naamã janvier kiirã sẽn 14 2022 a wotone la pa maan wotone ye tɩ n kʋ gũudbã b kɩtame tɩ b wa yals bãmb taoore n wẽne n na n zã tẽngã. Dẽnd bãmb ratame tɩ taalg ning sẽn yaa na n moẽ n dɩk taalgrã b yãk la bas général Gilbert Diendéré ne poorẽ dãmbã yaa Jean-Pierre Palmer sõngdã maître Olivier Somé n kõ koɛɛgã wotone rẽnd bʋʋda yalsa woto nananda. Polis rãmbã b yõga neb ka tɛgs wotone n vẽneg tɩ ta kiba kɩtba. Wilgame tɩ yaa bi-beese sula n ta bãmb ka tɛgs wotone kẽerã yʋʋmã zemsã 19 n kẽnge yʋʋm 44 wotone sula tãabã b sẽn sõdga pipi sullã b ra zuuda nebã teed wotone yʋʋn sʋka la b kẽ nebã zagsẽ pĩisẽ pa doa ne to yiibẽ la b ra maande b wagdmã tʋʋm n tɩ yɩɩda sul ning n pʋgda wã bãmb ra belgda nebã tɩ bãmb pɛgda ligd wotone tɩ nebã wat ne b ligdã tɩ b zãmsdẽ tãab n dẽnd sulla mosã bãmba ra wilgame tɩ yaa tẽmb dãmba la bãmb gõdgd wotone n solgd zãmb pʋga n koosdẽ tɩ polis rãmbã paam sula tãabã wotone n yõge nin-monte rãmbã nuu b leb n paama tẽmb dãmba sõor sẽn ta bãmb tus 90 n deese a ligda yikda million 44. CEDEAO tẽmsa taoor dãmb fãa taoor soaba Nana Akufo-Addo b ra segd n wa Burkina Faso ka ne rũnnã la b lebgame n tɩ rẽ yals n yet tɩ pa na n leb n tõog n wa tɩ bale bãmb sẽn da wata yaa n na n gese Burkina Faso rãmb n sog n to-to n na yet tɩ tẽn-kug-bil paame tɩ naamã paam n kẽnd sõma wotone la sẽn mik tɩ charte kẽen sʋkã b pa na n leb n wa ye la bãmb sog n na n na yel tɩ CEDEAO rãmb wa minisd dãmb sul wotone n wa sõs ne tẽngã taoor dãmbã n na yet tɩ bãmb me sẽn tõe maneg bũn ninga ne Burkina Faso bɩ b manse tɩ laafɩ kell n kẽ tẽngã. Bara kʋʋsem be ne yãmb fãa wã na leb n kõd wakat tɩ d leb n paam taaba.